أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله ربي لا أريد سواه. هل في الوجود حقيقة إلا هو؟ الطير سبحه، والوحش مجده، والموج كبره، والحوت ناجاه، والنمل تحت الصم الصخور قدسه، والنحل يهتف حمدا في خلاياه، والناس يعصونه جهرا فيسترهم، والعبد ينسى وربي ليس ينساه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. نوح الحمام على الغصون شجاني، ورعى العزول صبابتي فبكاني. إن الحمام ينوح من ألم النوى، وأنا أنوح مخافة الديان. يا واحدا في ملكه ما له ثاني، يا من إذا قلت يا مولاي لباني. أنسى فتذكرني في كل نائبة، فكيف أنساك يا من لست تنساني؟ وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Mes frères et sœurs, je vous aime grâce à Allah subhanahu wa ta'ala, إني أحبكم في الله, watukufu. Ikao nganimwandzoni, nami umwandzani hasibabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu ikao ndo yariumba, yaripveha duniani ridje rimuabudiye, rifanye ndjema, yarifanyise examen na mitihani, ili yaone endopvi edjo gagner ye examen yadjo hunikiwayo duniani. Watukufu wa kheri, wakati unu ngamdjo rongowa harimwa ndrongo nne. Ikao ze ndrongo nne izo ngamdjofanya en bref, tsina uletsa hakuu, karina urenga muda mwindji hakuu, karina urenga lera za uwaza, ngaridjofanya résumé harimwa ndrongo nne zikaye mfupvi. Eya mwando ndo ushukuria Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, yo nde ya mwando. Thumma baada yapvo, ridje rimshukuriyeni nyontsi pia, ikao wandru wa roho ndjema na mahaba na hwandzana hasibabu ya Mungu, ndje nimshukuriyeni. Za bari ndini ndjoka umshukuriyani, yo nde point ya mwando. Ye point ya pvili nde zadjiri, déjà ngasina quelques jours pvanu, au semaine, plus ya une semaine, ezadjiri. Ezadjiri ndazipvi bo fundi, ezadjiri kazidjaka nyangu, zika ndziro. Sha hosoni mwa Mwenyezi Mungu ze ndrongo pia zo nyangu, sha hosoni mwa mwanadamu sisi zo ndziro. Aizo e débat umwandoni ka ndziro, ndro kedjaka nyangu. Sha ndjadjipviwa nitiye image zaka ndziro omwandoni, tsika ulinda hata omwisizoni, ze contrôle za mwiso, ikao tsiruhusiwa nipvaye mkandu yahangu normal, na ndrongo zahangu za ufanya test normal. Izo ndizo naruhusu nitiye ili nikalme owandru. Sha omwandoni, ze ndrongo zika ndziro, kazidjadjodjuwa zipvitsiwa harimwa mafoto wala video. Aizo ezadjiri ndazipvi, ngaridjo udjuwa, iyo nde point ya pvili. Ye point ya raru, ngaridjo uhadisi mbapvi uhusu à partir yahe lundi, uwaswiliye jeudi, izo ntsihu ntsashi, ntsihu nne. Ezabidi muislamu yafanye, à partir yahe lundi, uwaswili ye jeudi yaho usiku wa Arafa. Sontsi pia ngaridjuwao usiku wa Arafa nde jeudi, ikao hena mndru yafunga, ye usamihilwa madhambi ya 2 ans. Yatiye niya uka ngudjofunga, hadjilwa ni udhuri kadjafunga, ngudjo andzisha uka hafungu. Usiku Mwenyezi Mungu yakura wandru huri no mndro, usiku Mwenyezi Mungu yakokubali ze dua, ndrongo zindji. Aizo ngaridjo uona ezabidi rifanye, sontsi pia ebidi rifanye ndrongo hindrini, rangu nde lundi ya maudu, Muislamu ibidi yafanye hindrini, e ibada hindrini, ulawana ne ze hadisi, ne maulama, ne ze athari, ye Muislamu bo fundi ibidi yafanye ndrongo hindrini, à partir ya maudu, eka nge twahara. Ye utsi twahara, ibidi yafanye ndrongo hindrini, à partir ya maudu lundi jusqu'à jeudi, usiku wa Arafa. Ezo yo nde point ya raru ikao ngaridjo hipvira. Point ya nne, ha utimizi nde dua, inshallah taala, ridjo ka hisoma, sontsi pia, ridjo hisoma, ridjo hiomba, ye jeudi idjao inu, ikao ndo usiku wa Arafa, ho handza hahe Rabbal Alamina. Iyo nde point ya nne ikao ngaridjo uyeleza ulawana ne dua iyo, inamna ikao ndo ridjo ka hisoma e dua iyo, biidhnillahi taala. Aizo ulawana ne ze ndrongo izo, apvasa ngaridjo undjia ho ndziani randise ya mwando, ili o wakati utsidjo henda mwindji, au katsutsaha rirenge wakati mwindji hakuu. Aizo haina mndru ikao ngudjo shinda ya partage video, yatsidiwaze, yawahi ya partage. Eshele pvwake mwananyaho yahundre faida zindji, ulawana nizo udjo hwishiya leo zadjiri, ne ze ndrongo pia ngodjo hwishiya zindji, ulawana na zindji udjo uzidjuwa zadjiri, surtout. Na décision ndziro ikao ngizo décision ndraru, ikao ngamdjo ka uzirenga. Trois décisions, uka o hayati wa mwanadamu, wakati ye udjuwa harenge décision, ikao zo très difficile, sha lazima yazirenge. Ngamdjo kana ye dunia yinu, ndazila Wafarantsa wako hamba, c'est pas la fin du monde. Yaani, eka hwisha uka c'est pas la fin du monde, yapvo mndru urenga décret ndziro ikao yo difficile, na mwanadamu sha lazima wakati ya gabili yarenge ze décision izo. Na décision ndziro hama ndizo, mkinisha ze famille zo kazidjibiwa, mkinisha o wandzani wa mndru wo kwadjibiwa, mkinisha o wandzao mndru wo kwadjibiwa, o wayengo mndru wa wo kwadjibiwa, hawo udjibiwa. Sha lazima si wanadamu wakati wo udja wakati ngiyo obligatoire mndru yarenge décision ikao zo difficile harimwa dans la vie, harimwa vie ya mwanadamu, sha lazima mndru yazirenge, haukana iyo nde dunia, yonesa ka weyi mwanamme, weyi mwanadamu, au weyi mwanamshe wa kweli, au weyi mdzadze wa kweli ikao yo hambwa rajulul muhimmat. Nde mndru woko ye usubuti harenge décision ndziro, wakati wa ndrongo ndziro, ikao wandru kwana udjibiwa, sha lazima arenge décision. Aizo décision ndraru ikao ngazidjo ka très difficile, sha lazima nizirenge. Watukufu wa kheri wa imani, ngaridjo undjia apvasa inu oharimwa ye ze habari zahatru, surtout nde ze ndrongo tsena zabidi rizifanye à partir ya maudu, rangu maudu lundi, Muislamu yabidi yazifanye. Ngandzo upveze upartage video ili haina mwanadamu yahundre faida, utsidjo mlatsiza ye bahati iyo, hadjo kaka ishiya ezabidi yafanye maudu, au ne zalawana sontsi pia. Apvasa inu, bismillahir rahmanir rahim, ngaridjo undjia handani harimwa ye nukta ya mwando, bo watukufu, handani ngarishukuriyao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikao ndo yariumba, yarininka imani, yarininka Usilamu, yaridjaliya randzao ye dini, ngarimshukuriyao Mwenyezi Mungu, iyo nde point ya mwando. Ngarandzo rishukuriye Mwenyezi Mungu, baanda apvo ndjo humshukuriyani bo watukufu. Ngarishukuriyao Mwenyezi Mungu haina ndrongo ikao ndjema rilo nizo yarininka Mwenyezi Mungu. Haina ndjema rilo nizo, unono, maesha, pia Mwenyezi Mungu nde yarinika. Haina wakati numwambiyani ukana ndrongo nne mndru kadjinika swiri. Nde dunia, mndru kadodjinika garanti uka pvanu ngawe dunia, mkinisha uke pvanu leo maudu ufe. Fulani haka apvo mdzadze fulani hafu, mbaba fulani hafu. Iyo mi mwambiyani ni wakati, uka ndrongo nne mndru kadodjinika garanti. Dunia inu mafitsi. Ngodjo uke pvanu ngawe mnono wishi hafu. Tsudjuwa eka ngamwelewa ze habari izo. Udjo kadona mndru ngamhadisiyo hupviri pvala harimwa segonde fulani hafu basi. Nde dunia. E dunia inu mndru kadoi garanti uka pvanu ngawe duniani, pvanu ngoyenshi 2 ans, 10 ans, non. Mi umwambiyani zo uka dunia inu mafitsi. Ngodjo uke pvanu leo maudu ambilwa hafu. Numéro 2, mi umwambiyani ukana mali. Mali inu ngo ulomba hindru urumiye, sha mali mafitsi. Mndru udjo ka tajiri, harimwa ntsu ndzima, hwambilwa basi, mndru wo katsina mba hindru. Wendji wakana magari na maduka na fidjo, hambilwa ka wo katsina mba hindru. Ye magari yahe basi, magari yamenyeha, ye magari yalala, ye maduka yamenyeha, ye maduka habaya, nde namna iyo. Mapesa, nde namna iyo. Mndru udjo kana mapesa, zihisa. Mndru harendeha zéro dunia bo watukufu. Numéro 3, numwambiyani zo ufaume. Ufaume na sheo. Mndru djuwa kana ufaume na sheo, harumwa seconde zihisa. Mndru ambilwa nge président, au nge ministre, mndru ambilwa, basi fulani katsi président. Je, basi, hari katsi président zihisa. Fulani, basi, wala ufaume wisa. Wendji rawaona duniani pvanu. Ministre fulani, hari basi, hatolwa katsi ministre. Ah, tsabu ze nvu zila ne fidjo, basi. Directeur fulani ratolwa katsi directeur. Ni namna yi. Sheo na utukufu. Uprésident, uministre, udéputé, tsidjidje, upiya, mndru djuwa hakana ze sheo izo harumwa seconde mtsombelwa ka basi, katsi ministre, katsi député, na pvala mndru afikiri uka kana paro roha pvala. Eyane mndrumshe, hau mndrumme. Mndru kado djinika garantie ukaya pvanu mndrumshe wangu woyi jusqu'à, non. Yauma riziki wakati yotso hudja, basi, endola ihisa. Mndru kado djigaranti ukaya pvanu mndrumshe wangu woyi pvanu jusqu'à la fin, jusqu'à kapvatsi karino paro mana, karino paro la, utsiparo zetiya hitswani. Yauma riziki wakati uhisa. Fulani na fulani wamana, eza bari, basi, mariziki yahisa. Hari mndrumme fulani na mndrumshe fulani wamana. Pourquoi? Mariziki yahisa. Ndrongoo nne, mndru kado zigaranti hwitswani haho. Nimwambiyani zo heni wakati. Hayizo, ngamdjo ndjiyo harimwa ze nukutwa nne, nandzo nimweleze na pvasa, sha tsikandze nimweshelezeni ze ndrongoo izo mtsidjo shangaya. Msha kafundi hakoza, pvwadjiri problème, accident na djau, ngapvo ndrongoo na zindji na zindji, mtsidjo shangaya, yo nde namna he dunia yinu. Yinu dunia yendesiwao ne mwinyi, Mnyezi Mungu, kapvatsi mwanadamu ugaranti mba hindru, uka yo yahahe jusqu'à la fin, yanu mariziki Mungu nde uniko mndru, reka ndo uhayati, ngudjo djuwa renge, umuri waho yaziye, reka mali, ngudjo djuwa renge, reka hazi, ngudjo djuwa irenge, reka mdrumshe, ngudjo djuwa renge, izo piya Mungu nde uhuniko, ye urengo wakati yandzao. Hayizo watukufu wa kheri wa imani. Ngamwandiso ye point ya mwando ulawana neze habari, ili ndjo waswili ulawana neze ndrongoo zabidi rifanye maudu lundi jusqu'à usiku wa Arafa. Ye point ya mwando nde accident ikao inihundru, ngamwandzo nishukuriye Mnyezi Mungu. Raha nedja mshukuriya ni nyinyi, lazima ntrende nishukuriye Mnyezi Mungu yaniumba, yariumba, hauka hani protéger na ndrongoo zaka ndziro, très difficile. Ngamfikiri raha nedja hombiya accident yadjiri, yanidjiriya, eza djiri nda zipvi, tsiparisa accident kado mbili ya gari harimwa ye maesha hangu. Zo mbili ngamshukuriyo uka Mnyezi Mungu hanihifadhwi, ze rehema zahahe, ne she irumbi shahahe. Harimwa ye maesha hangu, mimi randzi usiku nazalwa hata leo, ulawana na accident za gari. Heni mwanadamu mbani uparisa accident, umahala hwindji ndrongoo zindji. Sha ulawana na ndrongoo za gari, tsiparisa accident deux fois. Zo mbili zika grave. Eya mwando idjiri Komori, eya pvili nda yinu yadjiri. Ikao ngamdjo mwelezani ezadjiri, en bref, ezadjiri nda zipvi bo fundi zika grave. Sha mdjo mwelezani. Eya mwando iparo nihundra usiku nakahenda harimwa mhadhwara, harimwa omdji wa Banda Ndaweni, harimwa Mbadjini, harimwa Edomba. Tsikahenda harimwa mhadhwara, homdjini Banda Ndaweni, harimwa Edomba. Ikao le gari tsidungana mi na mndru wambwa Clairvoyance. Le dzina lahe uparwa Shabani Yusuf Alfasi, homdjini Fasi, sha halola Moroni, ye uka Moroni, udjulwa wandru wendji yapvo bese ngwadjo humdjuwa, ye uparwa Yusuf Alfasi. Hayizo ridungana riko garini na marehemu wambwa Abduraufu, hao Moroni, kawo hafu Bangladesh, hende harimwa ndrongoo za dawa yiho, mwananyasi, hafariki ho. Rika ho garini, ripasha le gari ngarendao homdjini, ani, Banda Ndaweni, harimwa mhadhwara. Le gari rapashiya, laribaliya, rilo harimwa shongo, nde shongo, sha ulaya nyuma milima ya Mbadjini, udzuba nyuma dzaha ya Mbadjini. Ngamdjoka isho shongo ihuu, yo montagne, shongo ihuu. Tsi bahi ngapvo pvahanu yapvo gari le rate, lotsondra harimwa panga. Pvoko pvahanu yapvo rakahenda, apvaha une semaine, ngapvo bisi yandjiya yapvo, wandru watsofa wontsi piya. Bisi, pvoko ritsohundra bisi ngiyo yapvo. Halafu ye shongo, ngamdjuwa ukana, ngapvo mahala pvoka, wapvo le gari ngandwela dzuba harimwa ngama. Yana pvo le tsotsambala, ndwela tsambaliye kaka lidjaundra pvahanu. Ikapvo ndo djiri mna problème. Hayizo, rikenda harimwa muhadhara, ika ndo pvo masihu, yo ndo suku nafanya accident ka ndziro, eya pvili nda yinu. Ngari, rila harimwa shongo isho, ngari dzubao, Ye shofera harambiya ukana ye frein yitrawa, bo fundi. Yapvo ngodjo ka pvo riwono e mauti djao, hosoni. Le gari ngalendao, likaza mbio, harimwa e shongo, kapvatsi pvahanu pvo taliya. Suwa, lindjiye hule magari yako urema harimwa le panga ritsambaliye. Suwa, lidzube harimwa ye ngama nkuu, iyo ngama bese ni mndru lo yapvo Mbadjini ngudjo djuwa, hau ni mndru dungo pvire pare iyo, ya ula nyuma milima usiha, usiha ngudjuwo ye, yo dangereux. Halafu tsibahi, hwambilwa ye frein itrawa. Yaani, fundi ye frein itrawa, kepvatsi frein. Dje ye frein itrawa. Apvo pvasa baki, ndele shahada. Na mtsopara le shahada. Le gari ngalendao. Hayizo, libala mbio, ngwendo, ngwendo, kapvatsi shuwa. Le gari ngalendao, na wandru ngwao Bandandaweni, ngwanilindao, harimwa muhadhara. Ye Mbadjini usiku uwo, waka Bandandaweni, wadjaza Bandandaweni, piya, ye Mbadjini wadjaza wendji. Ngwalindao fundi yadje yafanye muhadhara, na mi ngamwandziani. Le gari ngalendao, riwaswili kapvatsi shuwa. Ye ngama tsa ile, ngarendo radzube ho ngamani. He kudura ya Mnyezi Mungu tsina zimshindao. He kudura ya Mungu tsina zimshindao. Le gari lireme, ho usoni, ngalikauhao lidzube ho ngamani. Lireme ho usoni, ngalikauhao lidzube ho ngamani, lila gari, mi ngam dingoni. Claire ngo usoni, ndaye ne shofera. Ye zadjiri nda zipvi, ngam dingoni tsena Abduraufu. Mnyezi Mungu mtukufu tsina zimshindao. Ho usoni hupasuha piya le gari. Le gari likauha, ngalidzubao. Watsoka mna mbuda. Mna mbuda. Mna mbuda, mna pato mtiti. Mna mbuda mtiti. Iyo tsi mbuda yadjo shinda iziye kopwa. Mna kopwa. Kadjadjo shinda iziye kopwa litsiwe. Iziya le gari. Na we ngama tsayi, le gari ngalidzubao ngamani, mna mbuda mtiti. Hatsoroha, mna mbuda mtiti. Haziya le gari. Subhanallah al-azim. Mnyezi Mungu tsina zimshindao, kun fayakun, ka ngwandzo hifadhwi shumbe shahe, ngwandzo hifadhwi ye mndrumwa wahahe, raroha sibabu ya Mnyezi Mungu, raroha sibabu nde dini yahe, nende nafanye muhadhara Mbadjini, wandru ngwanilindao, ye mauti tsa inu risarodo, sisi riparale shahada. Mimi tsa tsiparale shahada wakati, tsiparale shahada, tsiri, bismillah, riparale shahada, riba, bismillah. Ye mna mbuda uwo, hatsoziya le gari. Subhanallah. Rishanga, alhamdulillah. Ripveza ridzubu. Le gari litsohima kalila, ridzubu. Ye shofera ho usoni, hapasuha, pasuha wa uso. Wa uso pasuha, pasuha ze, tsidji mramba nde ze nyido, zimpaswa, paswa wa uso, claire, hapasuha, pasuha. Mimi ngam dingoni, he kudura Mnyezi Mungu, kapvatsi tamba udo yanikomera. Subhanallah al-azim. Kapvatsi tamba udo yanikomera. Clairvoyance ngena monge ya Mungu namnike umuri mwindji, kahumpara ngudjo hambiye hadisi namna yadjiri ze ndrongo zikadjiri. Ye shofera hakoza koza piya wa usoni ziungo, ye ulo usoni hakoza koza, mimi ngam dingoni, kapvatsi tamba udo yanikomera. Tsi uso, tsi ziungo. Subhanallah. Eza djiri ndrini tsangaliye shofera, halala pvontsi, zindrongo ngizo ndziro. Le gari lihumiho, riroha, rihimi. Rirenge telefoni ripara, motro, omdjini hawo, omdjini hawo Ungoni. Mdjini hawo Ungoni, motro yadoka na magari, nguna mbari, kamfikira pva nge Farantsa, nge Paris, motro wo nge Paris, hawo Ungoni, Ungoni ya Mbadjini, nge Paris. Rimpara, hauka ndo dunga ze mihadhara za Mbadjini, hado saidiya magari ze mihadhara za Mbadjini. Rimpara, rimwambiya uka ngapvadjiri accident urgent, nasi ngasi mahala Mbadjini. Yapvo nge bidi gari. Ngandzo mayili, subhanallah. Motro wo hatowa magari mayili, le dzima lika udja lirenge, ye shofera, na clairvoyance, hwenda ho lapitali. Aka shofera basa havubama pvontsi damu na fidjo. Le dzima ngalidjo lirenge shofera, limbale hwenda ho lapitali. Ndaye na clairvoyance. Le dzima linirenge mimi, hwenda harumwa muhadhara. Bo fundi bidi ranwile, tsamba kapvatsi za hanwile. Inde dini ya Mnyezi Mungu. Riroha sibabu ya Mnyezi Mungu. Riroha sibabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ika mdru afuho ndziani sibabu ya Mungu, iyo kheri, uwo utukufu. Karina udjuwa reziye za Mungu sibabu nda sisi. Karina udjuwa. Ngapvo motro mdembeni, uhatsoroha yende harumwa muhadhara, ho ndziani pasha le gari hauhafu. Arende ho madzihono, hafuhe dini ya Mnyezi Mungu, hau dembeni. Kandza rende harumwa muhadhara usiku, tsidji hulanda hupvi ntsweshelea, mdjo dweshelea wo mdji, Eka tsi djimbuda dju, tsi djimbuda mbwani, zaheya ya Mbadjini, mbuda, eka tsi mbuda mbwani, mbuda dju, zaheya Mbadjini, rikaenda iho hula haandzi, wola piloti wola, rikaenda muhadhara iho motro wo hau, na pvala roho ngo ndo muhadhara hau hafu. Hafu he dini ya Mwenyezi Mungu. Haizo yo tsi ndziro eka mdru hafu he dini ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hamba harimwa Qur'an, "ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله."